Malumenza nshapita muisatu. Dituku dikwabo Petro ne Yona bava bwela munzu bwa mvili mukulu diba dia kutenderela dia isatu wajilolo. Kuchibi chanzubu chiva bubinjikane nchilengele. Kuva muntu mulela chibombo. Dituku Jones bava baye kumuteka mwabao. Bwamone mwakulomba chapaluse kudi bantu bava bwela munzu bo. Muntu au mwana Petro ne Yona babwela munzu bwa mvili mukulu amu. Kulomba echapaluse. Petro ne Yona kumutangila talala. Ke Petro kumwambane. Bandulu ketumone ututangile. Muntu au kubatangile nenteme yonso. Utekemena kupeta kantu kujibo. Ke Petro kumwambane. Chiene ne lukanu lwa chamu chitoka cha mushinga mukola. Nashi lwa chamu cha mpawunyi. Kadi chinji nachi njinkupeshachi. Mujina da Yesu Kristo wa Munazareti. Njinkwambane. Juka enda. Pashishe Petro kumukwata kuchanza chabalu. Kumujula. Jaka mumaka sende netupombo kukola bi. Muntu akutoma kasafanshi. Kuimana bima. Kutuadisha kwenda. Bwele ni bapostolo pa mumunzu buwa mvidi mukulu. Wenda utumpika. Utumbishe mvidi mukulu. Bantu bonsu kumwana muvoye wenda. Utumbishe mvidi mukulu. Bakwabo kumanya bune. Nyeye uva musombe kuchibi chilengele chanzubu wa mvidi mukulu. Ulomba chapaluse. Na nkuba vonebo. Bakachila vivo bimwenzekela ebi. Bumuva muntu au kaibuse kushia Petro ne Yona. Bantu bonso bavuba keba bikola. Bumwila mulutando luvo bubinyikane lwa Solomo. Muva Petro ne Yone. Petro mwana nangu. Kwambile ye bantu ne. Nwenu bene Israele. Nujinuke mapa di muntu wende bimpa bwa chinyi. Chino jinu tutangijile nchinyi. Bienza butwetu mbadi bendesha muntu kubukola bwetu twetu. Nasha bwalu tudi bantu badi bita ben vidi mukulu. Kabiene nankuto. Vidi mukulu wa Abrahame. Wa Isake. Ne wa Yakobe. Vidi mukulu wa bankambwa betu. Muleje patoke butumbi budi muntu wende Yesu nabu. Nenu kumufile kudi banfumu. Kumubenga kumpala kwa Pilato. Kadi Pilato uvumusu kumulekela. Nenu kubenga muntu wachijila. Muitabi wanvidi mukulu kulombe Pilato. Bwanu lekele mushipyanganyi. Na kunwenu kushipesha mfumu wa moyi. Kadi mvidi mukulu mumubishe kulufu. Twetu tudibajadi kibabu aluebu. Muntu wewu unu dibamone. Kabidi bamanye. Uju wende kubukola bwa jina ja Yesu. Ne bwa jitaba diva inadi pa jina aji. Bumu va yimuitaba Yesu. Kepa diye wende bimpa kashiji. Bumu unu jibamu mona mujukilamu. Kadibana beti. Njimumenye se. Nwenu ne banfumu benu. Nudibenze bwaluebu. Bwalukanu bamanye Yesu. Vidi mukulu mukumbaje biva yimudianze kumanyishe kukale. Kudibambi bonsune. Kristo wende uvoni bwa kukenga. Nakunu jilengeje. Nopingane kudimvidi mukulu. Bwanu jimijile mibi yenu. Jiba jimvidi mukulu nasemeji vabuivi matuku alupandu. Ne anutumile Kristo uvoye mudianze kunusungwila. Ke Yesu mene. Pinde u Yesu ujine bwa kushala mujulu. Tonde kuchikondo chidimvidi mukulu. Ne bwa kwaka jilule byonsu. Bumu voye mwamba kale kudibambi bende bachijila. Moso uvo mwamba ne. Munkachi mwabana benu. Maweja nangile mvidi mukulu wenu. Ni ando patuila mwambi bumeme. Nenu muteleje. Nuitabe byonsu byanwambile ye. Muntu yonsu wabenga kuitaba mwambi au. Neba muipata muchisamba cha bantu bamvidi mukulu. Bamushipe. Bitu adishe ku Samuel. Bambi bonsu. Kumuntu. Bafwa badi anjile kumenyisha bantu malu adimenze kama tukwa. Nwenu nudi bantu bafwa mvidi mukulu mulaye kudibambi. Nudi bantu bafwa mvidi mukulu mutu ilandondo ne bankambwa babu. Bafwa imwambila Abrahame ne. Bisamba byonsu bya pabuloba ne bipetele bya kalenga kundeli anganyi yebe. Vidi mukulu musungule muntu wende. Mudianze kumutuma kunuji. Bwanu lekele kulonda njile yenu mibi nupete bya kalenga.